Það gæti tekið 15 ár að hreinsa upp rústirnar og brakið á Gaza eftir linnulausar árásir Ísraelshers. Í dag ár frá því að Hamas-samtökin gerðu fordæmalausa árás á Ísrael. Ísraelar boða árásir á fleiri bæi og borgir við suðvesturströnd Líbanons. Yfir 400.000 hafa flúið yfir landamærin til Sýrlands. Ályktun landsfundar Vinstri grænna stjórnarslit og þingkosningar í vor leggst illa í Sjálfstæðisflokkinn. Stjórnarandstæðingar segja VG með hreðjatak á Sjálfstæðisflokknum. Nýtt hjúkrunarheimili tekur nú á sig mynd á Hornafirði og verður bylting fyrir elstu íbúana. Þeir þurfa ekki lengur að búa tveir saman í litlum herbergjum. Heklaðar hárkollur, innblásnar af stjörnustríði og fleiri skemmtileg höfuðföt má finna á listasýningu í tilefni af bleikum október. Það léttu lundina í erfiðri krabbameinsmeðferð. Gott kvöld. 400.000 hafa flúið undan árásum Ísraelshers á Líbanon síðustu tvær vikur yfir landamærin til Sýrlands. Þrír fjórðu þeirra eru sýrlendingar, hinir Líbanir. Síðan 2011 hefur flóttin legið í hina áttina og höfðu 1,5 milljón sýrlendinga leitað skjóls í Líbanon undan borgarastríði í heimalandinu. Ísraelar skipuðu íbúum fleiri þorpa í suður hluta Líbanons að flýja í dag. Slíkar skipanir hafa verið gefnar út til 130 bæja og þorpa. Íbúar þorps sem Ísraelar sprengdu í gær eru í áfalli, herinn drap 7 manns þar af 3 börn. واللقمطيه ما فيها شيء يعني ما فيها شيء من اللي عم فتشوا عليه منطقه امنه نحن استقبلنا 15000 نازح تقريبا بحدود 15000 نازح هربوا هذول الناس واهلنا هربوا من قراهم لحتى يحتموا فينا لا في مراكز امنيه ولا في مراكز عسكريه ولا هو ولا شيء ابدا من كل هذا اولف اسرائيل virðast vera undirbúa enn frekari árásir á Líbanon. Já, herinn hefur fyrirskipað frekari rýmingar í suðurhluta Líbanon og í dag þá var gerð árás bara nokkrum kílómetrum frá alþjóðaflugvellinum í Beirút og Ísraels hefur sett aukna hörku í árásinnar eftir að Hezbollah náði að gera sérst árás á ísraelsku borgina Haifa en hinga til í þessum átökum þá hafa flugskeyti Hezbollah ekki dregið svo langt. En í dag árliðið frá þessari fordæmalausu árás Hamas á Ísrael. Gaza nánast algjörlega í rúst. Verður hægt að byggja aftur upp á Gaza? Sko, staðan að minnsta kosti þannig að það gæti tekið að mati Sameinuðu þjóðanna 15 ár að hreinsa brak og rústir áður en það hægt að byggja upp. Þannig að Gaza eiginlega bara rústir og grafreitur. En þótt árás Hamas-samtakana hafi þetta ekki verið upphafið af átökum milli Ísrael og Palestínu, þá varðum nú samt til þess að átökin stiðmögnuðist á ógnarhraða 7. október í fyrra. Snemma morgun 7. október réðust Hamas-samtökin til atlögu úr lofti, láði og legi. Aðfarir vígamanna í samyrkjubúum nærri landamæranum voru skelfilegar og sterkar vísbendingar kynferðisofbeldi. Þá réðust vígamenn og ungt fólk sem var að skemmta sér á tónlistarhátíð og myrti á 400. Hamas samtökin sögðu árásina svar við áratuga löngu hernámi Palestínu og ofbeldi landtökufólks. Strax sama dag hófust gagn árásir Ísraelshers og forsætisráðherrann lýsti yfir stríði. 3 vikum síðar var allsherjar innrás hafin. Þegar komið að fram í desember voru flest flúin frá Norður Gaza til borga eins og Khan Yunis og Rafa. Í janúar réðst Ísraelsher inn í Khan Yunis og aftur þurfti fólk að flýja þaðan og fara suður. Þeim var sagt að fara til Rafa sem átti að vera öruggt svæði. En vikum saman var innrás í Rafa yfirvofandi og þvert á ákall alþjóðasamfélagsins réðst herinn inn í maí og fólk neyddist til að flýja aftur. Síðan þá hafa árásir verið daglegt brauð víðs vegar Gazasvæðið. من 7 اكتوبر ليومنا هذا 12 مره هاي المره ال 12 انا بطلع فيها انا واولادي 8 انفار بنتشنطط زي هيك بنترمى بالشوارع ما عارفين وين بدنا نروح
Eyðileggingin svo mikil að talið að það taki 15 ár að hreinsa burt rústirnar og þá á eftir að byggja upp að nýju. Mannfallið gríðarlegt. 42.000 hafa verið drepin á Gaza, þar af 16.000 börn og 224 starfsmenn mannúðarsamtaka. La maya wala kahrab wala ma'wa dur alayna yusatir alayna yasi'ana tusturna wala frash wala haj wala ishi. Í Ísrael hafa 1706 verið drepin, þar af 33 börn. Og af þeim 251 sem Hamas tóku sem gísl eru 97 ennþá á Gaza. En þetta ekki bara tölfræði, á bakvið hverja tölu manneskja. Ástvinir gíslana komu saman nærri heimili forsætisráðherra Ísraels í morgun. Sem kamim baboker í mjög snýn bekhlal, חיים והולכים לישון מתים, יום-יום, שנה שלמה. כבר שנה שאני לא יודעת שום דבר מאבא, כלום, שום עוד חיים. Engin merki að átökunum ljúki í bráð, þvert á móti hafa þau breiðst út. אנחנו נסיים את המלחמה כשנשלים את כל היעדים שקבענו, מיטוט שלטון הרשע של החמאס, החזרת כל חטופינו הביתה, החללים והחיים כאחד, סיכול של כל איום עתידי מעזה על ישראל והשבת תושבינו בדרום ובצפון בביטחה לבתיהם. נתניהו talar að ná markmiðunum. Eru ísraelsk stjórnvöld einhverju nær því að ná þessum markmiðum? Sko, meiri hluti þeirra eða hluti þeirra miskosti eru markmið sem kannski svolítið erfitt að mæla. Hvenær teljast Hamas-samtökin eða Hezbollah-samtökin vera upprætt? Það hefur nú verið reynt síðustu ára og áratugi að svona afmá samtök svipuð þessum en það hefur ekkert gengið sérstaklega vel af því að það ekkert nóg að fella bara leiðtogann. Það þá hugmyndafræði eða markmið sem í tilfelli Hamas og Hezbollah að berjast gegn hernámi Ísraela. Hún stendur ennþá eftir og í átökum eins og þessum þar sem að mannfallið svona ofboðslegt og eymdin mikil. Þá kannski bara líklegt að fleiri séu tilbúnir að berjast fyrir málstað Hamas og Hezbollah. Mm-hmm. Þessara dapurlegu tímamóta þeirra var minnst víða heim í dag, líka hér á landi? Já, samfélag gyðinga hélt minningar athöfn í dag en þau óskuðu eftir því að fá að vera fá frið frá kastljósi fjölmiðla með þá athöfn. En háskólanemar, þeir gengu út úr tíma til stuðnings Palestínu og krefjast þess að skóla yfirvöld taki skýra og opinbera afstöðu gegn þjóðarmorði í Palestínu. Á slaginu 11.20 stóðu nemendur listaháskólans upp og gengu út. Verkfallið var hafið. Frjáls, frjáls, Palestína! Frjáls, frjáls, Palestína! Á sama tíma var safnast saman á háskólatorgi þar sem aðgerðaleysi háskólans var mótmælt. The genocide deprived 800,000 students of the right to education. Including 88,000 university students. Til að ná betur eyrum rektors skólans var svo þrammað yfir í aðalbygginguna. Við viljum sem sagt að háskólinn opinberi allar öll tengsl sín við ísraelska stofnanir og háskóla, að háskólinn taki skýra afstöðu gegn menntamorði og þjóðarmorði, að háskólinn slíti þessum tengslum sínum við ísraelska háskóla og taki þátt í að byggja upp aftur sem sagt menntakerfið á Gaza. Að verið að fremja þjóðarmorð og fólk sem í rauninni ekki að gera neitt af sér. Rauninni það bara einhver hópur innan þennan hóps. Og að ressa öllum út af því, það bara svívirðing gegn mannfólki. I feel like it's something that is something that needs to be talked about on all fronts by all countries just to finally get a stop to the ongoing violence that's happening there. Og þá fyrir við nýr á Alþingi. Þingfundir hófust að nýju í dag eftir kjördæmaviku sem lauk með umtöluðum landsfundi í VG, þar sem ályktunum stjórnar slit og kosningar í vor var samþykkt. Malmsgeir, þú hefur fylgst með þingstörfunum í dag. Var þessi ályktun rædd á vettvangi þingsins? Í sjálfum sér ekki mikið í þingsal, en þess á meira á göngum og í hliðarherbyggjum. Það alveg ljóst að þessi ályktun gerir erfiða sambúð mun erfiðari. Jafnvel óbærilega, kynni einhverja að segja.
En það var í þessari ályktuninni sjálfum sér ekkert ætlað að lægja neinar öldur, eins og við kannski munum, þá var upphaflega ályktuninn mun afdráttarlausari, en forystu VG tókst að mynda orðalagið umtalsvert á fundinum. En er líklegra núna en áður að það verði kosið í vor? Ég myndi þetta að segja að stuðullin á vorkosningar fari hratt lækandi. Stjórnarliðar sem við tala við þeir tala varlega og segja að þetta sé bara eitthvað sem formenn stjórnarflokkana verða að koma sig saman um. Við reyndum mikið að ná í Bjarna Benediktsson, forsætisráðherra í dag. Hann gaf ekki kost á viðtali. En þau sem við ræddum við, þau fara ekki leynt með það að staðan sé orðið snúin. Og ég tek því mjög alvarlega að eiga sæti í ríkisstjórn. Bæði ég persónulega og flokkurinn minn sömuleiðis. Þau samtöl sem þarf að eiga, þau verða tekin og ég mun ekki taka þau í gegnum fjölmiðla á þessum tímapunkti. Hvort að það eitthvað fréttaefni hvað ég að hugsa veit ég ekki, en ég get alveg sagt að ég hugsi og ég að hugsa. En ég ætla ekki að vera með bollaleggingar á hérna þessari stundu. Það lítur út fyrir að VG sé hreinlega að segja að þeir ætla að starfa með ykkur fram á vor og ekki lengur en það. Er þá ekki bara einbúið að bóða til kosningastags í vor? Ég held að það sé allavega eðlilegast að ræða það bara með að láta þetta ríkisstjórnarinnar. Hef nú talað að það sé eðlilegasti hátturinn á og það breytir engu hvort að hérna einn stjórnmálaflokkur hafi skoðun á þessu eða annar á hinu. Það bara mikilvægt að það samtal fari fram milli oddvita ríkisstjórnarinnar. Hvenær mun það samtal fara fram? Væntanlega bara á næstu dögum vikum, finnst mér líklegt. Nú það þannig að ég með mál og milli þingmálaskrá sem að Vinstri græn hafa sagt að þau mun ekki styðja. En ég hefði nú ekki sett þetta á þingmálaskrá ef að ég teldi ekki að þessar breytingar sem ég að leggja til væru nauðsynlega fyrir íslensk samfélag. Þannig ég hef fullan hug á því að gera það. Sem því þá annarkvort að þú þarft að semja þá fram hjá Vinstri grænum eða hvernig myndi þú að koma þessum málum í gegn? Það verður bara komið ljós. Jó, eins og við heyrum þarna, þá er ekki hrópandi ánægja með þessa ályktun VG. Það sem sjálfstæðismenn svíður kannski mest eru afdráttarlausar yfirlýsingar að tilteknum málum verði ekki hleypt í gegnum ríkisstjórn. Og hefur nú nógur erfitt reynst að koma málum þar í gegn og fyrir. Stjórnarandstaðan greip þetta einmitt á lofti og þau sem við ræddum við segja einfaldlega að helgina hafi VG stillt sjálfstæðisflokknum uppi vegg. Ég sé það auðvitað þannig að þau eru að taka hag flokks fram yfir hag þjóðar. Vegna þess að það liggur alveg fyrir að því fyrr sem að þjóðin fær að kjósa nýtt upphaf því betra. Og þau ætla að láta þetta hanga enn eitt veturinn, þrátt fyrir að þau séu að krefjast núna vorkosninga án samtals við aðra formenn, þá breytir ekki þeirri stöðu að það eru margir mánuðir fram á vorið og á þeim tíma þá líða mörg mikilvæg verkefni sem að líða fyrir þetta samstarf. Og í rauninni verður mjög erfitt fyrir sérstaklega sjálfstæðisflokkinn að sitja undir þessu áfram, en hvað geta þeir gert, hvað þora þeir að gera? Spurningin er bara hversu lengi var í Stokkólms helginni hjá þeim. En þarna er bara búið að tilkynna stjórnarslit með nokkura mánaða fyrirvara. Ég efast ekki með sjálfstæðismennir forsætisráðherrann hefði viljað sjálfur leggja línurnar með hvenær kosningar yrðu ákvaða forsendum en VG er búið að stela glæpnum. Ég les það bara að Svandís Svavarsdóttir er komið með dagskrárvaldið í samfélaginu í dag og ég býst nú ekki við því að sjálfstæðisflokkurinn láti þar við sitja. Því að eina leiðin til þess að sjálfstæðisflokkurinn nái vopnum sínum á ný, það er að stíga niður fótum og sýni það að sé stjórnhæfur. Þannig að láta þessa konu sem er núna mælist með 3% fylgi með sinn flokk hafa hér allt dagskrárvald, nei takk, ekki mitt prógram. Áratugabið Hornfirðinga eftir nýju hjúknarheimili er senn á enda. Sár þörf er á bættri aðstöðu fyrir elstu íbúa sem hafa þurft að búa þröngt og jafnvel í herbergjum með ókunnugum. Ný bygging við hjúknarheimilið Skjólgarð hefur loksins tekið á sig mynd, en tveir áratugir eru síðan Hornfirðingum var fyrst lofað nýju hjúknarheimili. Það átti svo að vera tilbúið fyrir þremur árum, en miklar tafir urðu á því að framkvæmdir hæfust. Fyrsta skóflustunga var loksins tekin í september 2022, en í stórri viðbyggingu verða 20 ný herbergi og áfram 10 herbergi í eldra húsnæði sem einnig verður endurnýjað. Svefnrými aðskilin með þunnum tjöldum heyra þá sögunni til. Vilt ekki vera náttúrulega fyrst og fremst fólkinni því að fá allir sitt eigið herbergi? Losnum við öll tvíbýli og þá getur hver og einn bara
átt sitt herbyggi og sitt klósett án þess að þurfa að deila með öðrum. Og sama skapi eða komi upp einhverja sýkingar og þá er erfitt að einangra fólk. Við erum bara með tvö einbýli eins og staðan er í dag. Ríkir greiðir stærstan hluta og sveitarfélagi tæpan fjórðung. Talsvert er lagt í nýja hjúkrunarheimilið og að umhverfið verði örugt. Við erum hérna inn í garðinum á nýja hjúkrunarheimilinu. Hérna verður hægt að labba inn úr öllum rýmum eða þessast úr þessum tveimur heimilum sem að verða hérna í þessari nýbyggingu. Og þá er garðurinn aflokaður og hægt að njóta útiveru. Og hérna frá hjúkrunarheimilinu erum við með útsýni yfir alla skriðjöklana og fjallasýn. Þetta verður algjör sælu reytur. Og þá fyrir við til Kaupmannahafnar. Því fyrsta opinbera heimsókn Höllu Tómasdóttur frá því hún tók við embætti forseta Íslands hefst í Kaupmannahöfn á morgun. Þar hittir hún Friðrik 10. Danakonung. Hallgrímur Indriðason fréttamaður og Guðmundur Bergqvist myndatökumaður munu fylgjast með heimsókninni. Hallgrímur, hvað ber hæst í þessari heimsókn? Já, heimsóknin byrjar við gömlu tollabryggjuna í Kaupmannahöfn, tollbúðin heitir hún, og þar koma forsetahjónin siglandi og konungshjónin dönsku taka á móti þeim þar, fara svo á hestvagni yfir til Amalienborgar, þar sem verður heiðisvörður. En svona það sem kannski helst stendur upp úr á morgun er annars vegar heimsókn í Jónshús og hins vegar í handritasafn Árna Magnússonar. En þar verður undirrituð viljayfirlýsing um áframhaldandi verndun handritana. Deginum líkur svo á hátíðarkvöldverði í Kristjánsborgarhöll kvöldið. Í þessari heimsókn, miðvikudaginn fer svo stór hlutin í að heimsækja fyrirtæki og menntastofnanir á viðskiptasviðinu. Og fyrirtækin eru einkum á sviði endurnýjanlegrar orku, það eru sendinefnd hér frá 50 fyrirtækjum íslenskum og eru að reyna að koma á samstarfi í orkumálum. Mm-hmm. En þessi heimsókn markar tímamót fyrir fleira en að vera fyrsta opinbera heimsókn Höllu Tómasdóttur? Jú, vissulega. Fyrir það fyrsta er þetta fyrsta heimsóknin sem Friðrik 10. Tekur á móti eftir að hann tók við konungstigninni í janúar. Og síðan er það líka tímamót að hann sé að koma í heimsókn í Jónshús því að danskur þjóðhöfðingi hefur ekki komið í heimsókn í Jónshús áður. Margrét móðir hans sem var drottning í 50 ár gerði það til dæmis ekki. En við munum fylgjast með þessari heimsókn ítarlega næstu tvo dagana meðan hún stendur yfir. En þangað til kveðjum við hérna frá Kaupmannahöfn. Takk fyrir þetta, Hallgrímur Indriðason og Guðmundur Bergqvist í Kaupmannahöfn. Heklaðar hárkollur og önnur óvenjuleg höfuðföt prýða glugga í Hafnarstræti á Akureyri í tilefni af leikum október. Eigandinn segir mikilvægt að láta ekki óttan á tökum á sér og hafa dálítið gaman. Þeir sem eiga leið um miðbæ Akureyrar í október ættu að staldra við fyrir utan vinnustofu myndlistarkonu í Hafnarstræti. Brynja Harðardóttir Tveiten lauk meðferð vegna brjóstakrabbameins í árslok 2021. Í lyfjameðferðinni missti hún hárið, en eiginmaður hennar ákvað þá að hekla og prjóna og Brynju ýmis skrautleg höfuðföt þeim til skemmtunar. Já, ég nefnilega fílaði þessa svolítið og en ég notaði þessa mest í rauninni þegar ég var að fara í krabbameinsmeðferð, ég var að fara í lyfjameðferð. Ég get nú ekki sagt að ég hafi notað hana mikið, en hún var náttúrulega ógurlega fyndin. Brynja segir húfurnar og kollurnar hafa vakið lukku hvar sem hún kom en hafi einnig hjálpað við eigið hugrekki á erfiðum tíma. Ég fór alltaf í svona bjómi undir lyfjameðferðina þannig að ég fór bara í svona eitthvað hlutverk og fór í búning, hafði mig til og svona. Og listaverkunum hefur hún nú stillt upp í glugganum á vinnustofunni sinni en þær höfðu lengi verið í geymslu fram að sýningunni. Já, það er svona myndum eiginlega bara á þetta erfiða tímabil. Og það er líka einhvern veginn vöktu hjá með tilfinningar og ótta að ég myndi endurgreinast og þess aftar. Þannig að ég tróði öllum ofan í gamal kottaver og setti það niður í geymslu. Nú segist Brynja vilja leggja sitt af mörkum í bleikum október með því að sína höfuðfötin sem eru henni svo kær, minna á samstöðumáttin og mikilvægi þess að hlúa hvert að öðru. Það er einhvern veginn í þessu ölduróti þegar ég var veik að þá var ótrúlega huggulegt að sitja saman í sófanum og ég hef kannski að gera mest lítið eða þannig bara og hann prjóna eða hekla mér við slið.
Á hvaða slóðum ætlið að vera í kastljósi kvöldsins, Bergsteinn? Það er pólitíkin, landsfundur Vinstri grænna kusir nýja formann um helgina, Svandísi Svavarsdóttur og kaus líka að það eigi að kjósa að stefna kosningum í vor. Hvað segja samstarfsflokkarnir og stjórnarandstaðan þetta? Við ætlum að ræða við Ingibjörgu Ísaksen, þingflokksformann Framsóknar og Loga Einarsson hjá Samfylkingum þetta á eftir. Við ætlum líka að tala ofnotkun lyfja. Það margt sem bendir til að það sé verið að skrifa upp á allt og mikið að lyfjum á Íslandi og í sumum tilfellum séðu jafnvel farin að valda meiri skaða heldur en ávinningi. Og svo kíkjum við í leikhús á gamanleikinn Eltum veðrið í lokþáttar. Einmitt það, missum ekki af kastljósinu. En þá er það veðrið, norðaustan og austan 3-10 metrar á sekundu á morgun, skýjað með köflum og víða dálítil él eða slydda eða rigning suðvestanlands seinni partinn og bætir í vind á Vestfjörðum. Hiti 0-7 stig yfir daginn, mildast sunnan til og víða frost í nótt. Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir horfurnar að loknum íþróttafréttunum, þar hann Almar Ormarsson sem að færa okkur þær í kvöld. Allt stefnir í æsi spennandi loka umferðir í bestu deild karla í fótbolta. Breiðablik gat komist á toppinn í gær þegar liðið tók á móti Val. Albert Guðmundsson var í byrjunarliði Fiorentina sem tók á móti AC Milan í gærkvöldi. Þrjár vítaspyrnur litu dagsins ljós í leiknum. Og fimmleikamaðurinn Ágúst Ingi Davíðsson stóð sig vel á heimsbikarmóti helgina. Hann endaði fjórði í gólfæfingum á laugardag og í gær keppti hann til úrslita á tvíslá. Þá var ekkert eftir nema að rifja það sem var helst í fréttatímanum. Það gæti tekið 15 ára að hreinsa upp rústirnar og brakið á Gaza eftir linnulausar árásir Ísraelshers. Í dag ár frá því að Hamas samtökin gerðu fordæmalausa árás á Ísrael. Ísraelar boða árásir á fleiri bæi og borgir við suðvesturströnd Líbanons. Yfir 400.000 hafa flúið yfir landamæri til Sýrlands. Ályktun landsfundar Vinstri grænna stjórnarslit og þingkosningar í vor leggst illa í sjálfstæðisflokkinn. Stjórnarandstæðingar segja VG með hreðjatak af sjálfstæðisflokknum. Nýtt hjúknarheimili tekur nú á sig mynd á Hornafirði og verður bylting fyrir elstu íbúana. Þeir þurfa ekki lengur að búa tveir saman í litlum herbergjum. Næstu fréttir verða í sjónvarpi og útvarpi klukkan 10 í kvöld og rú.is er uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum líka á Silfrið sem á dagskrá að loknum 10 fréttum í sjónvarpi. Hægt að senda fréttastofu ábendingar á fréttir@ru.is en þessu fréttatíma lokið. Verið sæl. Á RÚF í kvöld. Æskuslóðir, nýir íslenskir heimildaþættir þar sem Viktoría Hermannsdóttir kynnist æskuslóðum viðmælanda sinna í ýmsum bæjum og hverfum. Stríðsmenn víkingakonunga, sænskir heimildaþættir frá 2023 fornleifa fundi í Svíþjóð. Bátagrafir frá víkingaöld sem fundust skammt frá Uppsölum hafa leitt ýmislegt í ljós. Blóðlönd.